Sujudut tilawah fis shalah. Sujud tilawah di dalam sembahyang. Nah, sujud sajadah jar kita di dalam sembahyang. Para fuqaha mengatakan, "Idza qara'a ayatas sajdah falyasjud sajdatan min ghairi niyatin wa takbiratil ihram wa salam." Kalau kita membaca surat sajdah, ayat sajdah dalam sembahyang nih, dalam sembahyang kita membaca ayat sajdah. Misal kita membaca surat Iqra, di ujungnya ada wasjud waqtarib. Disuruh sujud kita di situ. Nah, dalam sembahyang, sujudlah kita. Sakali haja sujudnya. Kada baniatan, kada batakbiratul ihraman, kada sah basalam. Karena dalam sembahyang. Sujud sakali. Nah, imbah itu badiri ya pulang. Sujud sakali, badiri. Sambung pulang bacaan ayatnya. Atau mun habis sambungannya, kaya wasjud waqtarib tadi kan, habis sudah tuh di situ ayatnya. Sujud kita, tuntung sujud, bangkit, hanyar ruku. Itu sujud sajadah ngarannya dalam sembahyang. Nah, sujud sajadah dalam sembahyang ini ada beberapa yang perlu kita perhatiakan. Disunatkan kita takbir ketika turun dan bangkit. Kita biasa teradat sujud sajadah ini malam Jumat subuh, subuh Jumat. Begitu imam membaca "Wa hum la yastakbirun", Allahu Akbar, sujud sekali. Tuntung sujud, Allahu Akbar, pulang berdiri. Jadi mengucap Allahu Akbar turun naik itu sunat. Sunat. Tapi jangan mengangkat tangan. Itu makruh. Baik waktu turunnya atau naiknya, tangan jangan baangkat. Misalnya imam, "Wa hum la yastakbirun." Allah, jangan baangkat, ini ganaakan aja langsung turun, sut, turun ke bawah. Nah, kayaknya naiknya pun tangan jangan baangkat jua, langsung baandak ke sini. Kalau baangkat itu hukumnya makruh. Tangan jangan diangkat-angkat, baik waktu turun atau naik. Kemudian lagi, jangan ada duduk istirahat sesudah sujud sajadah itu. Jangan duduk istirahat, kadada. Jadi begitu sujud, Allahu Akbar, langsung berdiri. Jangan berselang duduk satumat, jangan. Langsung berdiri aja. Lain waktu kita sembahyang rakaat pertama itu kan ada istirahat duduk tuh. Nah, amun sajadah kada baistirahatan, begitu sujud tuntung bacaannya langsung naik ke atas. Nah, syaratnya sujud sajadah ini yang dalam sembahyang ini syaratnya ada dua. Pertama, kita bukan makmum. Kita bukan makmum. Kalau makmum sujud sajadah batal. Misalnya apa? Imam sembahyang subuh Jumat, jar imam, "Wa hum la yastakbirun." Imamnya kada sujud sajadah, kita nang sujud sajadah di belakang, batal sembahyang kita. Jangan makmum. Kalau makmum ikuti imam aja, imam sujud, sujud, kada, kada. Yang kedua, syaratnya jangan handak membaca surah yang mengandung ayat sajadah di dalam sembahyang itu dengan tujuan untuk sujud, jangan. Kecuali sembahyang subuh Jumat. Nah, itu boleh. Misal kalau subuh nang lain pada Jumahat, subuh Sabtu misalnya, aku handak membaca ayat sajadah, sujud kena dalam sembahyang, batal sembahyang. Kalau subuh Jumat kada apa-apa tuh mengikut Rasulullah. Atau kita sembahyang zuhur, aku handak membaca Iqra, handak sujud kena, batal, kada boleh. Tapi kalau kita kada bakasat macam itu, boleh sujud. Misalnya kita sembahyang, tabaca Iqra, baca-baca sampai wasjud waqtarib, ini sujud nih sunat, sujud kada apa-apa, asal jangan berencana mulai awal. Jangan berencana mulai awal. Nah, itu sujud tilawah ngarannya atau sajadah kita menyambat di dalam sembahyang. Nah, kemudian lagi ada sujud yang keempat, sujud sajadah di luar sembahyang. Ini maksud nang hadis Nabi tadi, "Idza qara'a ibnu Adam as-sajdah fasajada, i'tazala syaitan yabki." Bila manusia membaca ayat sajdah, lalu dia sujud, syaitan berjauh. Nah, sujud sajadah tilawah ngarannya, di luar sembahyang. Ibarat ulama fikih, "Iza qara'a ayata sajdati aw istama'a aw sami'a, falyasjud sajdatan." Apabila seseorang membaca ayat sajdah atau mendengar, inya kada membaca, mendangar aja, atau tadangar, tadangar, kada sengaja tadangar orang membaca ayat sajdah, hendaklah dia sunat sujud sakali sujud, sakali aja sujudnya. Hendaklah dia sunat sujud sakali sujud. Nah, ini sujudnya sakali. Dan ada syarat-syaratnya. Syurutuhu ka syurutis shalah. Syaratnya sujud itu sama lawan syarat sembahyang. Musti baudu, musti nutup aurat, musti suci daripada najas, daripada najasah, daripada najis, musti suci daripada kuturan-kuturan nang membatalkan sembahyang, musti menghadap kiblat, musti menutup aurat. Sama syaratnya lawan sembahyang. Rukunnya ada tujuh. Pertama, niat. Kedua, takbiratul ihram, Allahu Akbar. Ketiga, sujud. Keempat, tuma'ninah. Kelima, duduk. Keenam, salam. Ketujuh, tartib. Mun kita misal maamalakan tiap malam membaca alif lam tanzil nitu, ada tabuat di situ. Kita tiap malam membaca ayat alif lam mim tanzil kitab itu, ada sajadah di situ. Begitu sampai wahum la yastakbirun, kita disuruh sujud di situ. Ingatakan kita sudah menghadap kiblat, sudah suci, sudah bersih, sudah nutup aurat, sudah. Nah, lo Allahu Akbar. Dalam hati, aku sujud sajadah karena Allah. Sujud sekali. Handak berdiri kah bedahulu? Boleh. Atau handak duduk besila mintu haja langsung sujud? Boleh aja jua. Misalnya membaca Quran, aurat liput sudah, baudu, Quran di tangan, membaca ayat sajadah pas menghadap kiblat jua. Wahum la yastakbirun. Allahu Akbar. Aku sujud sajadah karena Allah. Sujud sekali. Sajada wajhiya lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bihaulihi wa quwwatihi wa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mun kada hafal itu subhana rabbiyal a'la aja jadi jua. Subhana rabbiyal a'la tiga kali, subhana rabbiyal a'la. Bangkit, bangkitnya ke duduk, duduknya terserah, besila kah apa kah, nang baik duduk tawarruk, tasahud akhir. Nah, duduk, assalamualaikum warahmatullah, sekali aja cukup. Nah, habis itu sujud sajadah ngarannya, nang di luar sembahyang. Di dalam Quran itu dijelaskan ada 14 tempat sujud sajadah dalam 13 surah. Jadi ada 13 surah dalam Al-Quran nang ayatnya ada mengandung kita disuruh sujud bila membaca situ. Biasa Quran tuh ada aja begambar, pina gambar kaya masjid itu nah. Nah, itu berarti di situ kita disuruh sujud membaca itu. Sujud sajadah.